Ma ech sinn duerch Zoufall eigentlech Gebäerdensproochdolmetscher ginn. Ech hu fir d'éischt Pedagogie mam Schwéierpunkt integrative Pädagogik studéiert an hat do eben d'Chance Gebäerdensprooch als Wahlfach ze hunn a war du sou faszinéiert vun där Sprooch, datt ech en zweet Studium hannendru gehaangen hunn an dunn Gebäerdensproochdolmetscher gi sinn. Besonnesch flott ass, datt een a ganz, ganz ville Beräicher kann aktiv ginn. Also wéi elo am Schoulberäich si mir wierklech vum Précoce oder souguer vun der Frühförderung bis an de Lycée aktiv. Dat heescht, et kann ee ganz vill Saache gesinn, et ass ganz ofwiesslungsräich an dat mécht et ganz interessant a ganz flott. Ech fannen et eigentlech ëmmer ganz flott schaffen ze goen an duerch eis Präsenz de Kanner ze erméiglechen an der Schoul einfach mat dobäi ze sinn, well mir Kommunikatioun erméiglechen an dat ass eppes wat ganz wichteg a ganz flott ass. Teamfäegkeet ass eppes, well wa mir an enger Klass aktiv sinn, ass natierlech ëmmer nach en Enseignant do, mat deem ee sech gutt muss ofschwätzen a wat een elo besser matenee schafft, wat et fir jiddweree méi einfach a méi angenehm ass. Da muss een natierlech awer och selbststänneg sinn op där aner Säit, well e sech a ganz vill Theme selwer muss aschaffen, selwer säi Vocabulaire erschaffen. Flexibel ass eppes, wat een all Dag brauch. Et brauch een och Gedold, Upassungsfäegkeet, also et brauch ee méi Saachen. Datt et e ganz, ganz flotten a spannende Beruff ass. Mir sinn de Moment nëmmen zu 3 Gebäerdensprooch-Dolmetscher am ganze Land. Dat heescht, mir decke wierklech alles of, net nëmmen d'Educatioun, mee och alles, wat Politik ass, wat den Alldag vun de Leit ass, ob dat elo en Dokter-Rendez-vous ass, e Rendez-vous op der Aarbecht. Dat heescht, et ass wierklech immens ofwiesslungsräich, et gëtt engem ni langweileg a kann een all Dag dobäi léieren. Danke, tschüss.